Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğan 27 Besledik sayfamıza hoş geldiniz. Bugün kuzulara hem öksürdüğü için hem de burunları tıkandığı için suyuna ilaç kattık. Şimdi kuzuları içeri bırakacak Hüseyin abi. İlk başta yemini döküyor. Evet. %90 da vitaminmiş arkadaşlar. Bu da palat yemi biliyor musun? Bak. Görüyorsun. Hüseyin abi samanın üstüne palet yemini döküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece yemi göstereyim. Palet toklu yemi arkadaşlar. Suyun içine ilacı dökmüş Hüseyin abi. Şimdi kuzu gelecek. Bunu içecek, yemini yiyecek. İyileşecek. Evet. Gerek yok. Evet. Görüyorsun değil mi? Aynen öyle abi. Şimdi Hüseyin abi kuzuları içeri bırakacak. Kapıyı açıyor. Evet. Görüyorsun nasıl alışmış, direkt yemliklerin üstüne gidiyor. İlacın adını merak edenler yorumlarda yazsınlar, onlara belirtelim. Bakın Hüseyin abi ağızdan da ilaç veriyor. Evet, gördünüz. Suyun yanından çekilelim, gelip su da içsinler. Aynen abi. Bereketli olsun. Merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.